الله أكبر، الله أكبر. Ki ureueng kafé jak mita lagi. Ya, meunyoe mudah ileumèe bak musafir, mita ileumèe musafir ju. Bèk duek gampông. Karena i gampông rezeki hana. Ya, meunyoe ka tajak jih ka na bri Tuhan. Ya, pat tajak lagèe awak jak u Malaya, u Jakarta, ijak ju-ju keudeh. Ya, asai hemat nih, oh ma, kaya, teuma hana hemat. Iboh-boh péng tu. Meunyoe hemat, kaya. Ma ureueng tanyoe pandai teuma teuka na péng langkeh, keu peue kalon geubloe. Di gampông ada kalon sapeue. Ma ka trok kota deh, keu that galak. Baik. Gampang lagi, gampang lagi. Gampang lagi, eh. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, neukheun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, baik. Peue ka teugon deungon nyan? Jambot tu. Peugah lé. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Al-biladu biladullah, wal khalqu ibaduh. Fa ayyu maudhi'in ra'aitu fihi rifqan, fa aqum fi, wa ahmadullah ta'ala." Ya, baik. Bermula segala negeri itu negeri Allah Ta'ala. Nanggroe nyoe nanggroe Allah mandum. Ha, meusaboh nanggroe mandum nanggroe Allah Ta'ala. Dan segala makhluk itu hamba Allah. Bina makhluk hamba Allah. Maka barang mana tempat yang kau lihat dalamnya akan kesenangan bagi dirimu, maka mukim oleh kamu dalamnya. Pat takalon gata seunang taudeb, udeb inan. Oh, tajak u Malaya, taudeb seunang taudeb, na péng, na mita péng, iduek duek inan jeuet droe. Dan ucapkan olehmu akan puji akan Allah Ta'ala. Pujoe Allah Ta'ala. Ya, ban. Karena meuhana meurantau hase cit. Yakni jangan engkau lihat akan tempat menyenangkan akan dikau pada berbuat ibadat. Lihat lom tempat yang mangat ibadat. Pat teumpat nyang mangat ibadat, inan duek. Dan teumpat meuselesaikan hatimu keupada Allah Taala. Selesai hati ngon Allah, serta mudah rezeki dalamnya, inan duek. Rezeki mudah inan. Taibadah mudah bak nanggroe nyang inan. Nyang inan duek teutab ju. Tamita iéleumé jeuet inan, duek inan ju. Ya, umpama lagée nanggroe tanyoe, nanggroe Malaysia kan toe. Ya, inan mangat ibadat, pinah teumpat ibadat, masjid pinah kan nanggroe kafé mandum man. Ya, ibadat teumpat masjid na, numpue na, mita péng na, pat mita, meuineuk mita, tapi hana seumayang jidum nyan. Yo nyang geuyue lam agama ka meunan. Pat teumpat nyang mudah taibadat, pat teumpat nyang mudah rezeki, pat teumpat nyang seuleusai até tanyoe hana meureuet-reuet, hana meubreuem-breuem pruet taduek, nyang inan duek ju. Nyang meunan neukheun lé Nabi. Ya, bah, keupeue mat tinggai gampông sakét ulée deuh. Tinggai gampông sakét ulée, inan duek ju hana sakét-sakét ulée inan. Ya, maka hendaklah engkau diam bak teumpat, ucapkan olehmu akan syukur akan Allah Taala atas nikmat. Ya, ka geubri nikmat lé Allah, syukur kepada Allah Subhanahu wa Taala. Duek inan beureuta, beuistiqamah, man sabat nabat, teutap timoh. Bék lagée ureuëng kon naleueng, kalon ideh ijo, ka geuplueng lé keudeh. Kalon ideh ijo, ka geuplueng lé keudeh. Hana meujam peunoh. Igob peunoh raga bagah, igob meupunoh hai tem. Bupane tem peunoh malée geujak-jak mata boyan. Teungoh geumeukat inan sithon, ka geuplueng keudeh. Phôi Medan. Na 2 thon Medan ka plueng u Jawa Karta. Tu Jawa Karta ka ho lom adoe, ka u Bali. Ideh hana mangat, inoe hana mangat. Umu ka 35, ka tuha meukeurah tu, péng hana meurumpok. Taduek bak saboh teumpat, takalon inan makmu geubri lé Allah, dua ju inan. Asai udeb seunang, rezeki jeuet mita bacut-bacut, ibadah na jeuet ibadah, até seunang, dua ju inan. Ya, nyang bék ikat-ikat droe ngon peunyakét. Ya, bah. Keempat, gampang, kan? Dua. Geutanyoe gampông, ka mai gampông di nyoe ni, kan? Jak blang-blang teuh uroe-uroe tu. Ha, dah pula teu-teu, dah pula pik-pik, dah timoh-timoh, hana buet pula bingkui. Agah sapeue na? Hai boh peue mak sapeue na? Ublah bingkui. Hai meunyoe beu-o, meunyoe mat jaroe ka meu'èk goe. Meunyoe hana mat jaroe, hana meu'èk goe, beusièk. Hai ka meu'èk mata. Tangieng gob na, tanyoe hana. Meusakét até padub. Pai cue péng awak nyan, ka gob pai cue péng. Maka jih keu meunan. Mumèt jaroe meu'èk goe. Meunyoe hana mumèt jaroe meu'èk mata. Takli dia, dah keu meu'èk bungong, pandai bungong sapeue hana pajoh. Nyang le pajoh karena ureueng le toh. Ka meunan? Ya. Maka hati-hati deh. Brat buet. Lam donya nyoe keumeunong nyan. Teuma lôn lakèe doa bak Allah keu beugöt mandum. Ya, beuseujahteura mandum. Ka. Ya, ban. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dikheun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, tagura ulèe, ngon Nabi blah noe siblah. Wak ulèe, wak igoe. Wak igoe hana paih nyoe keunoe-noe kayèe. Hana beutôi lôn ka lheueh malam. Lheueh malam ngon inoe tumbeuh ka sakét goe di. Malam Selasa, malam Rabu, malam Hamèh. Bak nyang guna cit. Man tapré beuh hana mungken pré pih. Ka. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, peue neukheun Nabi. Ya, ban. "Man baraka lahu fi syai'in fayalzamuhu, wa man ja'alu ma'iyashu fi syai'in fala yantaqilu anhu hatta taghayyara alaihi." Ya, ban. Barang siapa diberi berkah dalam suatu, maka lazim olehmu akan dia. Meunyoe ka neubi keubeureukahan bak buet nyan, bah inan tabi-tabi. Meunyoe buet koh ôk, ka na beureukat bak koh ôk, inan na péng bak koh ôk, ya, keuluwarga asai tabi bak koh ôk, na Allah neubi keubeureukahan lé Allah bak koh ôk, nyan bèk-bèk wéh lé koh-koh ôk. Koh sabe ôk sabe inan. Hana ôk droe koh ôk gob. Si ôk gob koh, baru droe karu ka. Ôk droe koh sabe. Ya, inan ka na. Oi, tanyoe ka na geubi harta lé Allah bacut, rot tameukat. Inan ék tabi bu, ék tabi bu droe teuh, ék ureueng inong teuh, mandum teuh, nyang inan beureukat neubi lé Allah. Maka lazemlah inan, bèk gadoh puta-puta, puta-puta, ék gasing pungo. Ya, ban. Meuputa-puta, meuputa-puta nyoe. Pat na beureukat lé Allah inan geubi inan nyoe. Oh, ladôm meunoe lagèe ureueng kami Aceh di Medan. Ha? Cit ka beureukat geubi lé Allah sinan na. Ha, bèk wéh-wéh lé inan. Lagèe na sipat mi nyang maju that na, Cibrok-brok putra nan di Medan. Mi tutoe Cibrok-brok keuh na. Nyang geutak le lagot mi nan teumeulai na. Beulangong mantong tu limong boh, nam boh beulangong kami. Padum kilo tu roh hom mi. Ya, ya, maju mi nyang Medan na. Nyan sabe-sabe istiqamah, toke-toke ka maté, maté toke bai, diteruskan lé aneuk nyan. Insya Allah, merek ka terkenal, makanan ka terkenal, beureukat bi lé Allah. Tanyoe ka meunan, keu lôn ka meunan, keu ureueng koh naleueng. Sigoe ulèe glé lam kaum Meureudu, lheueh Meureudu kaum Gadeng Gadeng. Lam kaum Beureunuon. Pokok jih barô turi lewat ulèe glé kaum Beureunuon. Pajan na langganan, kan gadôh lam langganan meunan. Ban di ureueng nyoe ka trép-trép sabe inan, biada buet koh ôk pi sabe-sabe inan. Mudah rezeki geubi lé Allah Taala. Baik. Teuma ka meunan tanyoe, bak ka na péng bacut kan, ka teugiur, ha. Bak ka na péng nyoe sang mangat idéh sang. Ya, ka meunan ni kan? Nyoe hana mangat inoe, sang mangat idéh. Meunyo idéh leubeh hayeue lom idéh. Ya, leubeh krak lom idéh. Paih buka keudè idéh, ruhok baju. Inoe tan lé, idéh ka ruhok. Ya, Nabi meunan peugah. Barang siapa diberi berkat bagi dalam sesuatu, maka lazimkan olehmu babah sesuatu. Dan barang siapa dijadikan rezeki kehidupan dalam sesuatu, maka jangan berpindah-pindah ia daripadanya hingga berubah satu waktu atasnya. Jadi ma rezeki dinan. Ha, inan rezeki ka neubri lé Allah, tapeugöt rumoh, tabi bu aneuk, tabi bu peurumoh teuh, tapeugöt segala sesuatu. Inan meureumpok rezeki, inanlah istiqamah. Kecuali ka meuhajat kepada berpindah, ka yue pinah, baru tapinah. Ya, kecuali ka beuheun kai, ka diguyur beukeun, ka digusur teuh, lagée Samalanga. Kai lheueh keudée Bahrain, nyan teupaksa tapinah. Tapi meunyoe hana pinah, keu mahram kai nan. Ureuëng ramé sabe-sabe, na sabe-sabe meunan. Nyan meunan geuyue Nabi. Nyang Nabi lagée nyan. Artinya, geutanyoe bak-bak saboh buet istiqamah ni. Istiqamah. Inan istiqamah beureukat. Lagée ureuëng istiqamah bak seumeubeuet. Nyan istiqamah bak seumeubeuet gét that. Atau geubeuet istiqamah sabe-sabe nyan. Pat na beuet geuikot, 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 istiqamah nyan beureukat bak Allah. Dan keuramat ureuëng nyan. Ha, keuramat nyang paleng rayeuk adalah ureuëng nyang istiqamah bak buet droe nyan. Ha, bak ibadah. Ha, maka ibek ladôm pinah-pinah. Uroe nyoe inoe, singoh ideh. Thon nyoe inoe, lagak thon keu ideh. Béklah berpindah-pindah. Meunyoe berpindah-pindah, hana gét. Meunyoe hana istiqamah. Kecuali kai ka meuhajat pinah, memang tanyoe ureuëng geurija bagoe. Ya, dah geurija. Lagée ureuëng nan dayah. Hana péng. Dan seubahagian ureuëng kan hana péng, payah keurija. Ada keurija, kan dah péng. Ya, ban. Peue lom, kasé nan. Ya, ban. Sang gaji na ka paseuleueng. Igoe gaji na, igoe pih hana mangat. Meugeudeueng-geudeueng raya, hana mudah, hana jih. Ya, tanda aku ilmu. Allah.